Good afternoon guys, my name is Tab and you're watching MrSHORTaii. I hope you guys are doing all well. Well guys, today we are starting off in the kitchen, and as you probably know, yesterday I bought some chilies, bird-eye chilies, scotch bonnet and a few other things that I bought, which I don't think I showed you, I can't remember now. And the reason why, because we are making a masala, a peri masala with this. That's something that I saw on TikTok. So let me show you what I've done so far. So as you can see, I've just cut up the onions, bell peppers, the bird-eye chilies, and then scotch bonnet ones as well, and then we've got garlic in there as well. So that's that. ਇਹਦੇ ਚ शिमला मिर्च, थोम, प्याज ते ਜਿਹੜੀਆਂ ਹਰੀਆਂ ਮਿਰਚਾਂ ਬਹੁਤ ਹੀ ਕੋੜੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ, ਅੱਛਾ ਜੀ, ਤੇ ਦੂਜੀਆਂ ਮਿਰਚਾਂ ਵੀ as well. Now we're going to add some oil. Doesn't matter which oil you use guys. I'm just using avocado because I like avocado oil. So you can use sunflower, you can use olive oil, whichever oil you like, it doesn't matter, but for me it's going to be avocado. So add the thoda pamanda, and then this is going to go into the oven. Oven ਚ ਟੁਰ ਜਾਏਗਾ ਜਿਹੜੇ ਥੋੜੇ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਉਹਦਾ ਚ ਥੋੜਾ ਰੰਗ ਰੂਪ ਆ ਜਾਏਗਾ. Take it out and then I'll show you the next step, hopefully inshallah. And then we've also got this what do you call it, this full chicken here as well, and that full chicken is going to be used, so I'm going to coat that with that masala that I'm going to be making. Anyway guys, don't forget to like, subscribe and comment, and don't forget to hype the vlog, share with your family and friends guys, and I'll see you guys shortly. I had this in the oven and now it's all nicely charred. ठीक है, oven च हो गया हूँ सारे थोड़े की कहते उते थोड़ा रंग रूप चढ़ गए, थोड़े काले स्याह हो गए ने, ज़्यादा काले नहीं, लेकिन उन्होंने इधर मैं मशीन च पावा था जिन्नियां भी चीज़ां रोस्ट होइयां सन इहदे च मैं पा सकदा ते नाल धनिया भी पाया ते नाल नींबू दा रस ते नाल नींबू दी छिल भी. Okay, so guys, I've put in all the roasted vegetables, coriander and lemon juice and the lemon zest as well, lemon peel. So let's get this put on and see how it's going to look like. अच्छा जी, तक लो. That's what it looks like. I don't थोड़ा टेस्ट टेस्ट करा दे, मसाले शाले लून शून टा ठीक ठीक. Ooh, that is spicy. That is that is spicy. I think them scotch bonnets have done a crazy job guys. I think it needs a little bit more of that nimbu just to give that bit more khatas, a bit more lemon, but I'm happy with that actually. So I'm going to pour this out and then I'm going to marinate the chicken first with these dry masala. We got oregano, we've got now you're asking, oregano, oregano, chili flakes, we've got mixed herbs, and last one, which one was it, and paprika. Yes, fine, we got there. So that's what we've got in there guys. So rub the dry masala on there first, and then we're going to use the marinade to marinate the chicken, leave it in the fridge to marinate really well, and then we're going to put it into the oven. Aaj hoida ya kal hoida anyone nu pata hun tak nahi ki hisab kitab hai, whether I can do it today, whether I have enough time. Acha jehde suke masale san sare lag gaye ne, hun main eh wala masala utte laanda su, sara nahi laana, thoda rakhna वे, फिर जिले पकता जाएगा थोड़ा उते सी मारते जाते हैं जी ब्रश नाल. सारा सारे पासों लग गया. I've coated the chicken with all those dry spices, and then I'm going to put this on
not using all of it. I'm going to keep some of it. So once it's in the oven, every now and then, once we turn it over, we spread some of that over. So I'm going to get my wife to taste it to see if she's happy with that. If it's not too spicy or it needs a bit more salt, I don't know. And what did they say? It's very thick. Gara. पानी नहीं होया तो नहीं पता उन्होंने टेस्ट किंजे अपनी वाइफ ने उन्होंने कहना टेस्ट हुआ कर एलो जी थोड़ा टेस्ट करना सी मिर्चा है नहीं उन्हें जड़ियाँ सुइयां मोटियां उन्होंने तो मशा के टेस्ट होएगा की हाँ नो की पाना और वन टेस्ट है व्हाट डू यू थिंक मसाला ही ना मसाला है तो सही है वो मसाला बिल्कुल ठीक है लेकिन मिर्चां तेज लेकिन की विच कम है नींबू दी कम है या सॉल्ट या नहीं नो तो मैं तो लास रहे थोड़ा सा तो फिर ना पाओ फिर अच्छा हां फिर ठीक है ओके बस इट इज स्पाइसी ते आए वो मैं भी करना पिया वो जिन्हें भी खाने ना उन्हें नासा लगदियां ने उन्हें पानी भी फड़िया उन्हें गिलास हाथ विच चलो कोई गल नहीं ते फिर गलती नाल कदी असी ਉਹ scotch bonnet कदी भी नहीं इस्तेमाल करिया them scotch bonnets I've never used them in my life the first time so ਉਹ ਤੇ ਹੁੰਦੀਆਂ ਬੜੀਆਂ ਕੋੜੀਆਂ ਨੇ ਤੇ मैं कोई पता नहीं एक इस्तेमाल करती है दो इस्तेमाल करती है I have no idea but anyway I'm going to coat that chicken with that masala now I'll see you guys shortly masala ਕੱਢ ਛੜਿਆ this is for pasting it on I've taken some out ਤੇ ਹੁਣ ਇਹਦੇ ਤੇ ਮੈਂ ਲਾ ਲਗਾ ਜੇ ਹੁਣ ਹੱਥ ਇਸਤੇਮਾਲ ਹੁੰਦਾ ਪਿਆ ਕਿਉਂਕਿ ਦੂਜਾ ਹੱਥ ਕੈਮਰਾ ਫੜਿਆ ਇਹ ਹੁਣ ਆ ਗਈ ਵਾਈਫ ਥੋੜਾ ਸਾਰਾ ਇੰਜ ਕਰੋ ਸਾਰਾ ਪਾਣੀ ਮੈਂ ਇੰਜ ਆ ਕੀ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਚਲੋ ਇਹਨੂੰ ਲਾ ਸੁਰੋ ਪਹਿਲਾਂ ਇਹ ਤਾਂ ਜੀ ਮਲੀਏ ਸੋ ਇਹਨੂੰ ਮਲੀਏ ਇਹਨੂੰ ਨੋਏ ਧਵਾਈਏ ਇਹਨੂੰ ਹਾਂਜੀ ਕੁਕੜੇ ਨੂੰ ਥੋੜਾ ਕੁਕੜੀ ਨੂੰ ਮਾਲਿਸ਼ ਚਾਹੀਦੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆਲੂ ਨਾ ਪਾ ਲਈਏ ਵਿਸਕਾ ਦੇ ਯਾ ਥੋੜਾ ਸਾਰਾ ਪਹਿਲਾਂ ਇਹਨੂੰ ਮਾਲਿਸ਼ ਕਰ ਲਓ ਸੁਰੋ ਦੀ ਗਰਦਨ ਜੀ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਂ ਇਸ ਸਾਈਡ ਤੇ ਕਰ ਲੈਣਾ ਤੁਸੀਂ ਟੱਕ ਵੀ ਕੋਣੀ ਹੋਏ ਨਾ ਕਿੱਥੇ ਟੱਕ ਨਹੀਂ ਲਾਣੇ ਸਨ ਚਲੋ ਇੱਥੇ ਲਾ ਲੈਣੇ ਹੁਣੇ ਇਹ ਹੁਣੇ ਲਾ ਲੈਸੋ ਫਿਰ ਟੱਕ ਲੱਗੇ ਜੇ ਤਾਂ ਹੀ ਮਸਾਲਾ ਸਹੀ ਵਿੱਚ ਰਚੇ ਦਾ ਲੈਗ ਤੇ ਵੀ ਲਾ ਸਕਦੇ ਚਲੋ ਜੀ ਸਾਰਾ ਦੂਜੀ ਸਾਈਡ ਤੇ ਕਰੋ ਚਲੋ ਮੈਂ ਦੂਜੀ ਸਾਈਡ ਕਰਨਾ ਹੈ ਪਹਿਲਾਂ ਐਨ ਸਾਈਡ ਕਰ ਲਈਏ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਚਲੋ ਜੀ Choose the malish hogi. I've coated the chicken with that masala and like I said it is very spicy badiya mirchan ਇਹਦੇ ਚ ਤੇ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਜਿਹੜੇ ਬੱਚੇ ਖਾਂਦੇ ਨਹੀਂ ਖਾਣਾ ਤੇ ਫਿਰ ਕੀ ਕਰੀਏ ਫਿਰ ਦਹੀਂ ਨਾਲ ਥੋੜਾ ਨਹੀਂ ਦਹੀਂ ਨਾਲ ਤੇ ਥੋੜਾ ਹੋ ਜਾਦਾ ਸਹੀ ਲੇਕਿਨ ਫਿਰ ਉਹਦਾ ਇਹਨਾਂ ਕਦੀ ਵੀ ਰੈਸਪੀ ਵੀ ਚੇਂਜ ਹੋ ਜਾਏ ਮਸਾਲਾ ਫਿਰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਤਲਾ ਦਾ ਚਲੋ ਜੀ ਇਹ ਮਸ਼ਾਕੀ ਹੋ ਗਿਆ देखो जी यदि मैं गर्दन फिर फैला दूँ जी and then my fridge is there now. I'm going to put this in the fridge, let it marinate for a good maybe a few hours, maybe more than a few hours, maybe tomorrow, I don't know ਹੁਣ ਤੱਕ ਨੇ ਤੇ ਫਿਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲਾਂਦੇ ਜਿਹੜੇ ਬਣਾਉਂਦੇ ਅੱਜ ਬਣੇ ਦਾ ਜਾਂ ਕੱਲ ਬਣੇ ਦਾ ਇਹ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਤਕਨੀਆ ਕੀ ਮੂਡ ਹੈ ਅੱਜ ਠੀਕ ਹੈ ਅੱਛਾ ਜੀ ਮੈਂ ਸੋਚਿਆ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਫਟਾਫਟ ਦੱਸਣਾ just wanted to show you there you go the potatoes and I've put some potatoes inside the chicken as well and chicken in the ਵਿੱਚ ਵੀ ਆਲੂ ਧਾਰ ਸਾਰੇ ਨੇ ਚਲੋ ਜੀ I forgot to tell you yesterday guys ਇੱਕ ਗੱਲ ਭੁੱਲ ਗਿਆ ਕੱਲ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਸ਼ਾਪਿੰਗ ਗਏ ਆ ਮੌਰੀਸਨਸ ਵਿੱਚ ਇਹ ਮੈਨੂੰ ਫ੍ਰੀ ਮਿਲਿਆ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਐਪ ਵਿੱਚ ਲਿਖਿਆ ਸੀ ਕਿ ਇਹ ਮੈਨੂੰ ਫ੍ਰੀ ਮਿਲ ਸਕਦਾ ਤੇ ਕੱਲ ਤੇ ਆਖਰੀ ਦਿਨ ਸੀ ਲੈਂਦਾ ਤੇ ਮੈਂ ਲੈ ਲਿਆ ਹਾਂਜੀ ਚੈਰੀ ਔਰੇਂਜ ਬੱਚਿਆਂ ਨੇ ਖੋਲ ਖਾ ਕੇ ਅੱਧਾ ਤਾਂ ਮੁਕਾਸ ਰਿਹਾ so make sure you guys if you shop on Morrisons check your app ਆਪਣਾ ਐਪ ਚੈੱਕ ਕਰੋ ਤੁਸੀਂ Morrison ਦੀ ਸ਼ਾਪਿੰਗ ਕਰਦੇ ਹੋ ਤੇ ਐਪ ਚੈੱਕ ਕਰੋ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਫ੍ਰੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦਿੰਦੇ ਪਏ ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਫਾਇਦਾ ਉਠਾਉਂਦੇ ਪਏ ਤੇ ਫਿਰ ਤੁਹਾਡੀ ਗਲਤੀ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ make sure you get it cherry orange bismillah you guys okay guys so we are making our way to our sister's house I will see you when we get there. The boys are in front of us. I told them get in front if you don't want to be in the video, and that's what they've done. So keep your faces that way, lads. Actually, no, forget it. Let's go.
ਵੱਜਦੀਆਂ ਮੁੰਦਰੋਂ ਜੋਗੀਆਂ ਦੇ ਕੰਨਾਂ ਵਿੱਚ ਕੱਜਦੀਆਂ ਮੁੰਦਰੋਂ We have come back from our sister's house, guys. I just see cut this on. Joel, biryani see. Biryani cut this see, and the biryani was really nice. It wasn't too spicy as previously. Soni chungi bani si, and the raita was nice as well. And then for dessert we had, I think it was custard with lemon cake. That was nice as well. I love lemon cake, so that was nice. And as we get home, guys, ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਚੂਜ਼ਾ ਰੱਖਿਆ ਹੈ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਫੁੱਲ ਚਿਕਨ ਮਸਾਲੇ ਲਾ ਕੇ ਤੇ ਅਸੀਂ ਸੋਚਿਆ ਕਿ ਹੁਣ ਕਾਲੀ ਬਣਾਉਂਦੇ ਅੱਜ ਨਹੀਂ ਕਿਉਂਕਿ ਵੀ ਆਰ ਆਲ ਫੁੱਲ ਅਪ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਭੁੱਖ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਤੇ ਹੁਣ ਕਾਲੀ ਤੱਕੀ ਜਾਈਦੀ ਇਹਦੀ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਕੀ ਨਹੀਂ ਹਾਂਜੀ ਸੋ ਤੱਕਦੇ ਰਹੋ ਖੁਸ਼ਬਾਸ਼ ਰਹੋ ਤੇ ਫਿਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲਾਂਗੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤੇ ਨੈਕਸਟ ਵਲੌਗ ਹੋਏਗਾ ਫੁੱਲ ਚਿਕਨ ਦਾ ਜਿਹੜੇ ਬਣਾ ਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਾਂਗੇ ਖਾ ਕੇ ਵੀ ਕਿੰਝ ਉਹਦਾ ਟੇਸਟ ਹੈ ਹਾਂਜੀ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਮਜ਼ੇ ਕਰੋ ਫਿਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲਾਂਗੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਠੀਕ ਹੈ ਅੱਲਾ ਹਾਫਿਜ਼